Siyathoba Nkulunkulu wethu emini, siyathoba Nkosi yezulu, siyathoba Somhlekazi, ngonyama yomndeni kaJuda, siyathoba kuwe Nkulunkulu ongcwele. We've come before you, Lord, ukuzokhuleka, ukuzovuma, ukuzozendlala phambi kwakho njengenkosi. Sinaye omunye ubaba, sinaye enye inkosi besingakhothama kuyo. Wena wedwa nguNkulunkulu wethu, wena wedwa ngubaba wethu. Umi ingunaphakade, uyasilwela Nkulunkulu wami izimpi. Nxa amandla ephela, Nkosi uJesu, uyalekelela. Siphila Baba esikhathini esinzima la yonke into ishintshile, nabantu esibathembile bashintshile. Akukho Baba okulungile endlini yakho. Buhlungu inhliziyo yethu Nkulunkulu wami emini, buhlungu inhliziyo yethu sibakade, buhlungu inhliziyo yethu. Siyaxolisa Nkulunkulu wethu, siyaxolisa, siyaxolisa basibona umonakalo ongaka Nkulunkulu osendlini yakho. Masibona abantu kade bathembile bekujikela, masibona kulobe sekunezitha ey'ningi ebandleni lakho, inhliziyo ethi buhlungu. Sizokhala kuwe, sokhala kuwe bini, sicela usithethelele Nkulunkulu wethu, wena wedwa ungubaba wethu. Simakade indoda yempi, sihole edwendweni lokunqoba usuku nosuku. Bayede Nkulunkulu wethu, noma kunjena bayede Nkosi yezulu. You're worth of all our praises. You're worthy, my Father, you're worthy. Halamande Kerebo, you're worthy. Halamanda. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. You're worthy, you're worthy, you're worthy. Ubonakalo uNkulunkulu wethu ungaka ebandleni lakho okhulume ngawo. Sizozendlala ngoba sinayo omunye ubaba. Sizozendlala uNkulunkulu bemini, sithethelele. Phefumulo wethu kwamulakazelele wena. Siyakhulekela Nkosi ibandla lakho, umakoti wakho wamthenga ngegazi. Nakuba isimo sibakade sibukeka si-hopeless, but we still gonna come to you. Noma isimo uNkulunkulu abusathane celebrate usuku nosuku nabantu abasha abatholayo, abakuphikayo ngezenzo, abakuphikayo bezonke amanyala endlini yakho, you still our Father, and we've come before you, Father, to worship you and to honor you emini. Mawudumiseke Nkulunkulu wethu, ubatshazwe, ubatshaze emazweni, ubatshaze izizwe zonke njengoSimakade. We honor you. Khuluma ukuthandayo emini, khuluma Nkulunkulu wami, khuluma Nkosi yezulu, khuluma. We welcome your presence, Lord. We welcome your presence, dear Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. You're worthy, you're worthy, you're worthy. You're worthy, my Father, you're worthy. There is none like you. Siyaxolisa Nkulunkulu wethu, siyaxolisa. Siyaxolisa Somandla, siyaxolisa. Sithethelele uNkulunkulu wami, silalele. Khuluma okuthandayo ngegama likaJesu Christ waseNazaretha we pray. Amen. Ngiyabingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Christ waseNazaretha. Ngiyabingelela zithandwa zezulu, ngiyabingelela. Emini Nkosi yethu seyinhle. Buhlungu bazalwane, buhlungu. Hey bazalwane, kubuhlungu. Inhliziyo yami ibuhlungu. Abanye abantu might not understand what is going on. Abanye abantu, they are celebrating. Abanye abantu bahanda. Abanye abantu babona ngathi everything is normal because they still sing in their churches. Basasidla isidlo senkosi bengcwele banjalo. They think that everything is normal. Is there anything normal, bazalwane bakunje? Is there anything normal? Ake ngiqale bazalwane ngikhulume ko-Revelations 12. U-Revelations 12 speaks about the woman. And the dragon, the devil. Uma uzofunda uRevelation 12, this woman okhulunywa ngaye stands for the church. Umele ibandla, kodwa in this sense umele the Jewish nation from where our Messiah comes from. Right from the beginning, the devil knew ukuthi our Messiah is going to come from the Jew nation. So he has been harassing the Jews since then. The Jews have been harassed. Abantu ababenza history, they know when we're talking about the concentration camps la uHitler ebulala khona more than 6 million Jews, because since then the devil has been after the Jewish nation from which our Messiah comes from. So masikhuluma about this woman onengane, and uSatan lo muntu wesifazane representing the church uyabaleka nengane. Amanda Hanamondo, Amanda uyabaleka nengane, engafuni ukuthi ibulawe ingane, because le ngane umsebenzi wayo izoseva isizwe, not isizwe, izizwe, umhlaba wonke kumele protectwe le ngane. Hlungu bazalwane. So uma sifunda uverse 6, uthi uverse 6, and her child was snatched up to God and to his throne. Then the woman fled to the wilderness, to a place prepared for her by God. This woman gave birth to a son. Then the dragon has all along been trying to kill this woman's baby. Impilo kaSatan. So selokhu aqala uSatan ukuba khona, ufuna ukubulala le ngane. Ingane iwuqedile umsebenzi wayo, hlezi manje nakasekunene sikababa ingane ishiye this woman on earth. But the devil knows ukuthi uhlulekile ukubulala lengane. So the devil has all along been after this woman, the church. Njengoba esazi uSatan, I can't kill or defeat Jesus Christ. The devil has set his sights on the church. The church knows that. The church knows. Umulale, you are the church. Umulale, uyazi uSatan is your enemy, and he is after you. How can you let the enemy win? The church has let the enemy win. The devil was nothing to do with the church. Siyakwazi bazalwane lokho. He wants to destroy and devour the church. The devil wants to annihilate the church, to destroy completely. Siyakwazi lokho siyibandla, ukuthi as isitha sinaso uSatan, we are not ignorant of his devices. Siyazi ukuthi uSathane uzama zonke indlela ukubulala this woman, ukubulala the church of the living God. This is a day of sadness, bazalwane, day of lamenting, the day of disgrace, the day of rebuke. But how could the church do this? Ibandla likaSimakade lifile, lazi kahle ukuthi we've got one number, our number one enemy is the devil. And uMoya oNgcwele ophila kithi uyasitshela, uyakhuluma nathi ukuthi we've got to be always on the alert. We should always be watchful of the wiles of the enemy. The church has let the enemy come inside the church and destroy the church of the living God. The church of the living God is in crisis. The name of our Lord is vilified phakathi ebandleni. Liyangcoliswa ibandla, igama kaMesaya wethu lingcoliswa abantu kade bethembile. Ake ngisho bazalwane, uNkulunkulu bebathembile abalinda zethu ahanda, ubethemba abapostoli, ubethemba abafundisi, abaprofeti, obishop, othisha, abavangeli, ubethembile. Nazi izimvu zami, take good care of izimvu. But what have you done, Handa? What have you done? You are vilifying my father's name. You are destroying my father's name instead. uNkulunkulu ufikile ngesonto bazalwane. Nkosi uJesu, Moya Ngcwele. Sunday and Monday came and spoke about his church. I was crying these 2 days. Ekhuluma uthi ena, just as the first temple was destroyed, uthi namuhla ngizokutshela ukuthi my apostles, my pastors, my teachers, evangelists, bishops have destroyed my church. And when he spoke, uthe lolu suku mhla ka-20 no 21 August 2023, ngizokutshela ukuthi my church has been completely destroyed njengeJerusalem. Kube sengathi kudlala ifilimu bazalwane ekhombisa iJerusalem, the way Jerusalem was destroyed. Ngithi kungcono kweJerusalem, because iJerusalem yabulawa izitha. We are being destroyed from the inside. Abantu ababulala umsebenzi kaNkulunkulu abaqhamuki ngaphandle. The enemies outside the church basinika idamage encane, but those that are inside have caused serious damage. People that call themselves apostles, ibona babulala ibandla kaSimakade, labantu abayibiza ngabafundisi, ibona babulala umsebenzi kaSimakade. Bekungcono lokho bakwasuka uNebuchadnezzar wasuka eBabylon. Uyazi iBabylon is an enemy of God. It's all that God had decided to use Babylon to destroy Jerusalem. But uyazi ukuthi iBabylon is our enemy. Ibandla likaSimakade, umsebenzi wenkosi yethu, ubulala abafundisi abaqamba amanga. Iyafika inkosi yakhuluma ithi abafundisi bathakatha openly, abapostoli sebekhona bathakatha, abagcine ekuthakatheni bebulala umsebenzi wami. Sebebulala abantu laba, the few that are left. Kunabantu that are still true to the Lord. Kunama-remnants kaSimakade. Uthi labantu, because they're working for the enemy. Ngicela ukutshela bazalwane, uthe ibandla lakhe life njengeJerusalema, khombisile iJerusalema iwe phansi. Wathi umsebenzi wabapostoli lona, kodwa abapostoli la kade bathembe ukuthi bazokulusela izimvu. Look at what they've done. Look at what the pastors have done. Look at what the bishops, the apostles have done. They have destroyed my church. Wathi kwakungcono lokho kwaseJerusalem because it was physical. Salibona ibandla ukuthi physically the church is not there, the structure is not there. What about this church? Abantu bayahamba baye basontweni, but there's no church. Lifile ibandla. Licabanga ukuthi kuyadlala bazalwane, akudlali bazalwane, ibandla lifile. Liduda lomsebenzi lomsindo nwezayo ongcolile isinekiso. Bafile, leadership ifile. Inkosi uJesu isho njalo, ithi, "Mark this day." Ngizokutshela, wangikhombisa isithombe seJerusalem. What this is how my church looks now because of leadership ekade ngithembile. Physically yadestroy Jerusalem. Spiritually, these leaders have killed the church of the living God. Bayathakatha, bakhuza amabandla, ababadla ngokuthakatha, bafile. Kunenhlobo eziwu-2 zabantu ababulala ibandla kaSimakade, laba bantu abathakathayo, abakhulisa amabandla kaSimakade ngemithi, labadlala ngezimvu zikaSimakade, beyinikelisa ngemithi, benza abantu bathothobele abazalwane bebandleni abanayo ingqondo. Ingqondo ithathiwe because unabapostoli abanakele. Kunale nhlobo ethakatha, kunale nhlobo engathakathi. Bakhona abafundisi bapostoli abangakathakathi, but labangathakathiwe bashawe ngenye indlela. USathane uyawazi ama-weaknesses abo. Abaningi bashawe i-greed, thanda imali, wa-introduce i-agenda. They've sold their souls to the devil. Wathi ngizonika imali, badayisa umphefumulo wabo. Banemali, benza yonke into ngemali, abanika uSathane. Abanye bathakathi, kodwa because of i-greed, into kaNkulunkulu sisukile kubona. Abanye banezono, they fornicate, they commit adultery, yasuka into kaNkulunkulu. Njalo ngama-Sundays bazobe kupulpit kaSimakade, bashumayela abantu abangcolile ngenxa yokuthi leadership ifile, izimvu zifile. Sokuthi uNkulunkulu ibandla lakhe lifile, ayisekho into eyibandla lakhe. I was crying Sunday and Monday, engitshela, engixoxela, and look at what happened in Jerusalem. They've destroyed. Kwakungcono ngoba i-structure was not there. What about those people that whose buildings are still standing, but there's nothing inside? Akungixakayo ukufa kwabantu, bafe, uMoya Ingcwele akasekho, uNkulunkulu akakhulumi nabapostoli abaningi. Ucathi abantu bebengahamba endaweni eyifileyo, ufa uNkulunkulu bekhuluma nabo. Sayibona iy'moto ziyakhuphuka, ziya emhlangano, eziya ey'ntabeni, ziya kontshukumeni, bayentshukume. UNkulunkulu wakhuluma kahle, intshukume ifile, but abapostoli abafile, obhishophu abafile, basakuleya ndawo efileyo. Bakhombisa kahle ukuthi uMoya Ingcwele akasekho kubo. UMoya Ingcwele washo kahle ukuthi lezi ndawo ifile, akisekho, yet they still go there, bayobhuqa. Uthi uNkulunkulu, "My leadership is mocking me." Ubona ngathi abantu abanawo uMoya Ingcwele baye endaweni efileyo. Ningaya kanjani endaweni efileyo? Nazi kahle ukuthi uNkulunkulu uMoya Ingcwele uzokutshela le ndawo ifile. Uyahamba uyoshumayela kwipulpit engcolile enamadimoni. So bonke labantu abafileyo baya ey'ndaweni zonke lezi ndawo esey'file, zafa iy'ndawo ey'ningi, but abapostoli abafile, they still go there. Obishop abafile bayashumayela endaweni efileyo. Uze ubone ukuthi uNkulunkulu akasema, "You have destroyed my father's church." Yakhala inkosi nokoza le ndawo efileyo ife beniphila. Hlangana kanjani ukuphila nokufa? Niyakhombisa nifile. Kunamabandla amakhulu esiwaziyo ngisho kulezi ndawo, phatha umpostoli othakathayo. Kuney'moto ey'ningi kulowo mpostoli. Uyaziwa ukuthi usewu-brigadier general kwi-kingdom of darkness. Mina ngilabantu aba-belong to that church, ngaba ngisalisho igama ngoba lelo bandla lifile, it belongs to hell. Ngiyakhala, ngiyayibuza inkosi, ngithi inkosi bonke laba, uthi bonke laba, look at what is happening, look at what is happening. Laba leli bandla lelifile, linabantu abaningi lifile. Umpostoli wakhona uyathakatha, lo umbhishobhi wakhona ufile, unabantu abakhulu isigesi esikhulu ufile, kodwa uthi baningi abantu abafileyo. The church of the living God is dead. Uma ngikhuluma kanje abantu bathi ngiqamba ngoba bayacula, bakhuluma ngey'limi. Khuluma ngey'limi, you are the enemies, the traitors of God. Kunamabandla ongabe uNkulunkulu ubhalile, kunamabandla akade afa spiritual. uNkulunkulu ubhalile ukuthi danger kulo mabandla, kubhala ukuthi danger, keep out, ungangeni kuleli bandla. Uma ungabe ungene kule bandla ufile, phela indaba yakho njengoba befile nje abantu, bafile abazalwane, ababoni lutho. Libhaliwe ibandla labo lithi danger, keep out, ungangeni kuleli bandla. Ye ababandla abaningi kufanele avalwe, bafile. Ngani yanibuza uNkulunkulu ekhuluma? Abaprofeti abaphakathi bafile, abakwazi ukuza. Ucabanga ukuthi umprofeti uma ubekhona ubengaqhubeka nihambe endaweni efileyo? If umprofeti ubekhona ekwazi ukubona izinto zikaNkulunkulu, nganikhombisa nifile. Iyakhala inkosi, ifike yazokhala nami 2 days ikhala ukuthi my church is dead, my apostles have killed me, my pastors. Into abazalwane nishayayo le ndaba ukuthi niyacula ney'nsimbi lezi, I wish lezi nsimbi zonke zibekwe eceleni, ngoba nicabanga ukuthi niyezuluka lezi nsimbi nibe nicula ningcolile, ningcolile. Ipresence kaNkulunkulu isuke. uNkulunkulu esimkhonza abazalwane is holy. The Lord we serve is holy. This woman engikhulume ngayo ukuba ihlakaniphile ngabe yazi ukuthi my number one enemy is the devil. Yonke into eyiqhamukisa kufanele kuzobaleka, ngoba uNkulunkulu ingane le ehamba izulu Messiah isinikile amandla to trample upon all powers of darkness. Most of these apostles are full of greed. Bayahamba abantu abafileyo baye endaweni efileyo, kuprofethwe izinto kuleyo ndawo efileyo, khombisa uNkulunkulu akasekho. Niyeleke endaweni efileyo abaniphila, niyakhubona ey'ntabeni kusebenza abantu abangcolile. Ngicela ukunitshela ama-movements amaningi afile, ama-movements amaningi uNkulunkulu is not there. Yonke into eniqalile ifile. Very few, if there are any movements, asendwe kakhulu. Abaningi afile, they've been sold to the devil. Abaphathi bawo, they are brigadiers kaSathane. They are pursuing i-agenda. Kwakungcono iJerusalem, ngoba iJerusalem yabulawa isitha. Ibandla sibade libulawe abantu that are mocking him every day. You are mocking God. You are mocking Jesus Christ that died for your sins. Nimbuka behlwele, mdelela. Nezabanyala nibaphambili. You don't, you animesabi. Niyabazalwane. Njengoba nihlangana nje basale ziniyabo umthetho wenu banifile. Literally. File ibandla sibakade. Most pulpits are teaching dead sermons. Amapulpit ingani uNkulunkulu akasakhulumi nabantu, bakhuluma ama-sermons abawathola, ama-messages abawathola besaphila. There's nothing fresh from the Lord. There's nothing fresh relevant for this time. Basebenzisa ingqondo abantu, akasekho uMoya oNgcwele. Awuboni impostoli ukuthi wena ayisekho indaba yakho? Awuboni impostoli? Awuboni ufile wena nezimvu, uma kufe wena izimvu zakho ifile. Omunye impostoli angimthanda, uNkulunkulu wangikhombisa emile la nonkosikazi wakhe ephuzisa izimvu amanzi angcolile. What now? He is making my sheep drink dirty water, because into Ephuma emlonyeni akuseyona eyami. Kwenzeka kanjalo abaphostoli abafileyo, obishop abafileyo, they are mocking God. For how long? Khalile inkosi for 2 days. Ake sivule uSam 74. USam 74 uyabhala uAsaf. UAsaf ubhala after the destruction of Jerusalem. There are people that still care about ibandla losibakade, but u-90% does not care. They mock God. Bangcolile abapostoli, bangcolile obishop. Ngicela ukusho bazalwane, the reason why ngiconcentrate ku-leadership is because i-institution ngeke ikwazi ukusurvive ngaphandle kwe-leader. So i-lead bifile, izimvu ziyafa. So abantu ababulala ibandla losibakade aba-leaders. Uyakhala u-Asaf. Bengeke likhale bazalwane. Uyazi anikhali nokukhala banibona ukuthi nifile. If you knew the damage you've caused to the kingdom of God, ngoba asekho umuntu onesibindi sokuveza ubuso, ngabe akekho umuntu onesibindi sokusho njalo ibandla lakho, ngoba onke amabandla afile. uNkulunkulu uthola abantu ababa individuals phakathi ebandleni, uthola nabantu 1 or 2 people that are still true to him. Most of the people, usho njalo uNkosi uJesu ngesonto nangomsombuluko, most of the people are dead. Leadership iphelile indaba yayo. Uyakhala uAsaf, at least isekhona inyembezi kaAsaf. Ayisekho nokuba bekho inyembezi, kade nafa. Aniboni ukuthi into enishoyo nokuhlangana kwenu is useless. Valani amasonto. Why have you opened those churches after all? Bavulelele amabandla. Ngoba umnikazi webandla is no longer there. Ba umsindo esinekiso. Nilethe iphunga elingcolile, anicabange. Inkosi uJesu ikhala for 2 days. Ithi phunga eliqhamuka kulaba bandla ama-leaders akhona afileyo. Phunga! Terrible odor. Shumayela ngama-gift. Khona abantu abagude ekukhulumeni bashumayela ngama-gift. Kade inkosi yasuka. Ibona babulala abantu laba that are still true. Ngicela ukusho bazalwane, there are few leaders that are still true. Ama-remnants kaSibangade. And bona labapostoli abawile babagxeka laba that are still true. Ngoba bawile bona. Bafuna bonke abantu bafane nabo ukuze kuyiwe esogwini. Hell has been enlarged ngenxa yakho mpostoli, ngenxa yakho bishop, ngenxa yakho prophet wabanga. Stop calling yourself a prophet. You're a false prophet. Yakhala uAsaf. Why have you rejected us? Labantu bonile kuNkulunkulu. Kungcono ngisho kwanabo. Lord, why have you rejected us? Ubulala ibandla lakho, uvumele ukuthi ibandla lakho life. uNkulunkulu akavuma ngabantu abathatha i-decision bazi kahle isitha sethu uSathane, asimbalekele uSathane ngayo yonke indlela. Bangenisa uSathane phakathi yena ushawu 5 emabandleni. Lalani bazalwane, amabandla amaningi aphethwe uSathane. You are the enemy of God, you are traitors. Nifile. Ngisakhala kanje bazalwane, ngivuka umculo. Ngikhala wenyembezi bazalwane. Ngisakhala ngomonakalo inkosi uJesu engikhumbusa wona. Look at what the apostles have done to my church. Kwehla inyembezi. Kwehla inyembezi ngoba nidlala nje. Nicabanga ukuthi nisezintela nifile. Khona umculo osecilongweni. Number 115. Uthi ngakho umuntu onamandla okuchithela khibandla, yena ngumfowethu impela, usiphatha usivikela. Akakho umuntu onamandla okuchithela khibandla. Upon this rock I'll build my church, and the gates of hell will not prevail. And abapostoli Abangosathane, they want the gates of hell to prevail ebandleni kaSimakade. Shumala engcolile. Akakho umuntu onamandla okuzontshela emehlweni, anawo amandla okuchitha ibandla lakhe. Ningcolile, nibulala izimvu zikaSimakade. Ibandla liyinhlekisa, lifile ibandla kaSimakade ngenxa yenu, ngenxa ye-leadership. Kakho umuntu onamandla okuchithela khibandla. Hey, awunamandla wena, usebenzela uSathane. The devil is under our feet. Ngizotshela abapostoli sebewile, abaphethe amabandla ngemithi, laba full of greed, labathakathayo. Alikwazi ukuchitha ibandla kaSimakade. He's the King of glory, angeke nimelane naye. Very soon is coming back for you. Ngicela ukutshela bazali, judgment has already begun. Uthe uNkulunkulu, ukhona umpostoli akhulume ngathi ngeke uphele lo nyaka sekhona, ngoba kade nitshela abanye, kade batshela wena, stop doing what you are doing, hamba ngeyimoto eyiphezulu. You have sold my father's church to the devil. Khala isiginci sikaSathane ebandleni kaSimakade. Kakho umuntu onamandla okuchithela khibandla. Ngizosho njalo, you have been trying, ngoba lihlangana ngama-Sundays, ngoba abafundisi nihlangana nichitha imali kaSimakade. Ngizonitshela, nawo amandla. This church was built on the foundation of Christ. It was built on his blood. Anawo amandla, ngizotshela bulala ibandla kaSimakade. Niyathakatha, you are full of greed. There's a walk abanye nalethi ebandleni kaSimakade. Lifile ibandla kaSimakade because of you. Anawo amandla. Why are you calling his name in vain? Aningane osebenza uSathane wenu ngayo yonke indlela, ningalokho libiza igama likaSimakade, banifile. Why have you sold your soul to the devil? Abantu abaningi, they've sold their souls to the devil. Bakhona abantu that are still going to be saved, laba abasa-initiative kancane, abangasebenzi kakhulu, kodwa abaningi they've graduated. You have graduated, sebafutha nemithi. Akekho umuntu onamandla hanamandla rebokhobodo, akekho umuntu onamandla ukuchitha ibandla lakhe. Hambani esokweni, bafundisi abathakathayo. Akekho umuntu ontshela kuthi niyathakatha. You are full of greed. The Holy Spirit is no longer there in your churches. Yingakho nibona nihamba nima amabandleni afileyo, ney'nkonzo ney'fileyo. Uthi uNkulunkulu nifile, ngimtshathi nifile. As long as you continue going there, you are dead. Ne-expose ukuthi angasekho umoya engcwele kunina. Kufe abobishop abaziwayo, bafile. You still respect them. Nisabahlonipha ngoba nani bazalwane nifile. Abantu abadestroy umsebenzi kaSimakade, i-presence kaNkulunkulu ayisekho because of them. Why have you rejected us forever? Uyakhala u-Asaph. Why does your anger smolder against the sheep of your pasture? We are the sheep of your pasture. We were blood bought. Senzeni bazalwane ukuthi we blood bought? Lisenzeni igazi kaJesu uma sithakathi? Lisenzeni? Niqonde ukukhombisa igazi kaJesu, it doesn't work anymore. You have nullified the power of the blood of Jesus Christ ngale misebenzi yenu engcolile. Kakho umuntu onamandla okuchithela khibandla. Try as often or as much as you can, angeke ulwise likaSimakade ibandla. Unedeal noSathane. Bathothobele abantu ebandleni lakho ngoba ushaya ngemithi. Bathothobele. Have killed ama-gift abo, you have killed ama-talents kade ebanikela uNkulunkulu ngomfundisi ongasenayo uNkulunkulu. Ubulala izimvu zikaSimakade, wantshontsha ama-gift abo. Abeyoba labathakathi bayantshontsha baze babulala abapostoli that are still true ukuze bayisebenzise igift yabo, bayisebenzise kubo ngoba basaseleka lutho. Uthi uNkulunkulu, that is what is happening in my churches. That why are you calling his name in vain? Remember the nation. you purchased long ago, the people of your inheritance whom you redeemed, Mount Zion where you dwell. Buyisela ama-steps, buyela kithi Nkosi. Usho njalo Asaph uthi buyela kithi Nkosi. Your enemies are roaring inside your church. The devil is roaring. The devil is shall five esontweni kaSimakade, roaring like a beast. There's no respect for God, no respect for our solemn holy gathering. There's nothing holy about your gathering. The devil is roaring inside your churches. Shawumthetho kaSathane babadlenini. Sizothi Lord save us noma kunjalo. Save us Lord. Kugcwele i-unbelief ababadleli abaningi, abasakholwa abantu. Lezi zimvu ey'phethwe abantu abafileyo, they're full of unbelief, they're full of superstition. Ubaba umnikelo wakho, ubaba ukhale ucaba ukuthi lo 100 rand wakho uzokulethela iy'nhlahla. Full of superstition. Kade yafa into kaNkulunkulu, uphethwe umfundisi okhanal verse. The devil has usurped God's power, usurped it, didn't ask permission, but wathatha amandla ewanika abafundisi, ewanika abapostoli. Bebengcono laba ama-enemies bengaphandle, so sikhuluma ama-enemies angaphakathi. Ngenkathi bezobulala iJerusalem, hey bazalwane, uSathane indlela asiqhoshela ngayo, asiqhoshela uSathane. Niyahamba niyakhehleleza, buya asho umfundisi usibani baladelana, uyadaza uSathane. Ngenkathi bezobulala iJerusalem babephethe ama-axes, babephethe sonke isikhali. Kuthiwa the commander of the army, uma bengena ethempelini kaSimakade, kuthiwa they spent 2 days desecrating the temple. 2 days uyade wayichama chamele kwi-altar, uyade wayenza lokho 2 days be-celebrate. Now we have destroyed the temple. That is what the devil is doing ngenxa yemvumo abapostoli. 2 days they spent desecrating the temple of the Most High God. But benithi Hall of Holies, look at what we are doing right now. Angithi kuba kule Hall of Holies, kuba pulpit, kuba abantu abangcolile abanganayo into kaNkulunkulu. Uthi uSathane, bukani, I've desecrated the temple of your God. Why are you calling your name? Because you have desecrated the temple of the Most High God. Kuthiwa babephethe ama-axes, babeshiya iqubulu, babeshaya ku-Hall of Holies, njengoba uSathane eshaya iqubulu right now. Ethi I've had enough. Sengibulale yonke into, sengibulale ngisho abapostoli, sengibulale aba-intercessors, awasekho aba-intercessors ebandleni. Ubulale yonke into uSathane ngenxa ye-leadership evule isikhala, wangena uSathane. Badestroy snake. Ama-axes abahama ayekade asebenza kwakhe ithempeli, right now basebenzisa wona ukudestroy abantu baSimakade. They're destroying the truth. Abapostoli, they're destroying the truth. Yonke into ibandla lisebenzele kanzima, abapostoli, abafundisi, obishop bonakele, they have destroyed it. Siyabona ama-sledgehammers asetshenziswa kulezi nsuku, siyabona ama-axes against the gospel of Jesus Christ. Glorious truths, ama-truths angempela, they've been washed away ngenxa abapostoli abaphila impilo a double life. Bangabathakathi, bangabapostoli. Ngiyazi abantu abathandi ukungiza ngikhuluma kanje because they do not know. Amehlo akho they've been goshed, awuboni ukuthi kwenzekala ebandleni, ucabanga ukuthi umpostoli wakho uyakholwa. Ba-destroy sanctuary kaSimakade. Uyakhala Asaph, ngicela nifunde bazalwane uchapter 74. Uthi your foes roared, verse 4, your foes, isitha sakho, it roared like a lion inside the church. They behave like men wielding my axes. They smashed all the carved paneling. Bona yonke into kaSimakade. Lasusa iqiniso endlini kaSimakade. Kwakhulunywa i-prosperity, kwakhulunywa idoti, kwakhulunywa izinto. Yasusa i-gospel. Niphethe ama-axes, niyalishaya iqiniso, niyalikhipha out of the window. Abapostoli abonakele. They burnt i-sanctuary kaSimakade. Uthi uNkulunkulu, have burnt my sanctuary. You have burnt my sanctuary. They defied the dwelling place of your name. Uthi uNkulunkulu beseqedile ulento iJerusalem temple kwakhiwa, uthi Solomon, "This is where I'll put my name." And basuka abapostoli abonakele, basuka abafundisi abonakele, baphethe ba-hammers, baphethe lokhu uhlobo lwey'khali, babulala into yasibakade, bebebeza igama lakhe, baphila impilo e-double, balethe isitha phakathi. USathane ushaya u-five emabandleni amaningi. Ngizokhuluma into ebisho uSimakade, bazalwane, ngesonto nangomsombuluko bengikhala ilanga lonke, ethi look at what they've done. Ebamentionile abantu abaningi that have contributed ekufeni kwebandla lakhe, and niyabahlonipha labo bantu, nibahlonipha banemali eqhamuka kuSathane. They said in their hearts, "We will crush them completely." That is what these pastors, these apostles, ngezenzo zabo, but we will crush umsebenzi kaNkulunkulu completely. They want to annihilate umsebenzi kaSimakade, ibandla kaSimakade linjenge leadership. Baphethe amazembe, baphethe all types of ama-weapons. UNkulunkulu uthi asihlobe iy'khali zikaNkulunkulu. Nina nihlobe iy'khali, nibulala izinto zikaNkulunkulu, ama-axes, ama-hammers, lokhu uhlobo libulala yonke into eyiqiniso kaSimakade. Niphila impilo kaSathane. You have introduced uSathane ebandleni kaSimakade. We are given no signs from God, no prophets are left. Usho njalo Asaph, ayingasekho abaprofethi, njengoba engasekho nakithi abaprofethi. Ngicabanga ukuthi ngabe kunje endlini kaSimakade if bebekhona abaprofethi. Emabandleni amaningi, njengoba sengishilo, kune-sign danger, keep away. Aniliboni libazalwane i-sign ethi danger? USathane usefakele i-sign emabandleni amaningi: "This territory, this church belongs to me, this church belongs to me." Nistile bazalwane basemasontweni, uSathane ayifakile i-flag lakhe, athi, "This church belongs to me." Aniliboni? This church, kunama-signs kaSathane emabandleni amaningi: "This church belongs to me." Mahatha, "This church belongs to me." Nisayibandleni elinjalo, niyacula, nikhuluma ngey'limi, nifile. Uyakhala u-Asaph, nofunda uPsalm 74. How long will the enemy mock you, God? Ngizobuza kanjalo. For how long? You false apostles, you false pastor, abantu false pastor uzobhalwa. Uyena lo baphambi kwakho ngesonto. Uyena lo ongcolile. For how long are you going to be mocking my God? Will the fool revile your name forever, Lord? Why do you hold back your hand, your right hand? Sibuza kanjalo nathi bazalwane. Why is the Lord holding back his hand? Why is the Lord not doing anything about these false apostles, about these false pastors, false bishops, false prophets? Why is the Lord holding his hand back? Kuthiwa uNkulunkulu, lalelani bazalwane, ngicela nimakhe lo suku. Kuthiwa uNkulunkulu useqalile judgment. Inkinga yenu yanikhale kakhulu baba uNkulunkulu emshaya umuntu, eshaya i-judgment. Ukhona abantu, ngasho beginning of the year, khona abantu abazonqunya imileze, judgment kaNkulunkulu. Angisho ukuthi khona abanye abazonqunya imileze innocently, benqunywe uSathane, kodwa bayi-few lapho. Abaningi bazonqunya imileze ngoba vese bawile kuNkulunkulu. Niyahamba banifile noma bakhalele kuyi-judgment kaNkulunkulu ngoba nifile. Baningi abazofa. Ngicela ukutshela bazalwane, back this day kuzophela lo nyaka ophosela baziwa zobe sebefile ngoba bafuna ukuphenduka. For how long are you going to be mocking my God? For how long? Uthi uAsaph, baba usibambelele isandla sakho. Siyakhala usuku nosuku, sibona abapostoli abadlala igama lakho, sibona abantu besebenzisa amafutha, beyisa abantu ngamandla ey'nyoka. Why are you holding your hand back, Lord? Sisho kanjalo nathi, Nkosi, ngenelela, zifile izimvu zakho. Ngenelela Sibakade. Uyakhala u-Asaph. Ngizothi bazalwane, uNkulunkulu dealt with me. Ekhuluma ibandla lakhe and bafile abantu abaningi ebandleni lakhe. Abapostoli kade bathembile bafile. Ukhulume for 2 days ngikhala, ngithi inkosi sokwenze njani? Baba sinawo thina amandla. Intervene in your church. And ngifuna ukunitshela bazalwane, uthe right now they started. Ungamangala umfundisi wakho uyafa ngoba vese uNkulunkulu kade amtshela akayeke into ayenzayo. uNkulunkulu inkosi uJesu is very angry. Qhubekani lezabanyala ngoba nibulala umsebenzi kaNkulunkulu. Nibulala umsebenzi kaNkulunkulu. Kwafi indoda emthini. Yafika ufa ubuhlungu, niyasuka niyadlala. You are mocking God openly. Umhlaba ufuna uNkulunkulu ngenxa yenu. Bahleka abantu, basihleka. You are publicly declaring ukuthi niyizitha zikaNkulunkulu bana ngabe niye enyangeni. He's holy, publicly declaring. Publicly declaring. Ngizosho kulabafundisi abaye isekhona indlela. Uma isekhona indlela, buya, buya mntana sekhaya, buya. Lento ayixosha ngeke isize vese, kungabe esogweni nayo. Buya uphenduke. Lahle phansi kwamanyala, uNkulunkulu uzokuthethelela. Uthe uNkulunkulu babadla abe nemkhuleko e-revival ngoba nifuna umlalo uNkulunkulu aninayo ani-organize leyo revival ngoba nisebenzisa uSathane vese. Uma uNkulunkulu akalethi revival nizosha abafundisi. Anifuni ukukhulekela i-revival athe uNkulunkulu ikhulekeleni ukuze kube khona engeze hey bazosha abantu. Ngikhuluma kanje bazoba nami ngikhale 2 days uNkulunkulu ekhuluma lento. Nkosi uJesu ikhuluma. 2 days ngikhala. Ngathi bekuyimina ngithakathaka, ngathi mina engezela umonakalo ongaka ukuthi bafile abafundisi. They're mocking me openly. Look at what happened to my temple in Jerusalem. Balibulala yaphela ungikhombisa isithombe belibulala ithempeli. Uthi this is what my apostles have done. Bawubulalile umsebenzi wami. Ngizosho bazalwane, inkosi is very angry, iyabuya masinyane abalungisa abantu. Ngade ngisho ngathi phuma ebandleni elifileyo wena. Phuma ebandleni elifileyo ngoba usufile vese usenamandla. Uhlulwa into elula, you are a shallow Christian. Abaphuma abantu. Inkosi uJesu ngisho njalo. Phumani emabandleni afileyo, hlaleleni. Ngani lidaka ifile? Ucabanga uzothini uma ufika phambi koSimade? Inkosi uJesu iletha abantu bese nje ishithi ibandla lifile ulibele ukuhlala wena. Phuma! Ngakho umuntu onamandla okuchithela ibandla yena ngumfowethu impela usiphathu sivikela kulaba bantu that are still true to you. God Father, those that are still true to you uzobavikela from false apostles. Ngizoqinisa laba remnants kaSibaka that are still true to you. Babelelani bantwana basekhaya, inkosi uJesu yabuya. Lo muntu lona mina bazalwane ngikhuluma from experience, kade kangathekwa mina obishop abapostoli abaye bathi bayatshontsha bafuna ukutshontsha kaNkulunkulu bayibona yaqala ngayazi uyazi mina bafuna ukuzoyitshontsha. Ngizothi babelela, uyasiphatha uyasivikela ngoba sebenza uSathane vese bayahlangana kwezinye indawo kuthiwa simbulale lo mpostoli ngoba ngafuni ukusijoyina the brotherhood of the devil. Ngicela ukutshela mntana sekhaya wena usa true to our father, true to our Messiah. Ngifuna ukutshela uzokuvikela lento ayibekile kuwe yokusiza ibandla lakhe, uzokuvikela. Akekho umuntu onamandla okuchitha ibandla lakhe. Wena muntu uma uthi ufuna ukubona inkosi uJesu, phuma kuleyo ndawo, ifile leyo ndawo. Ngeke bazalwane ngikhala for 2 days bese kuqala ukuzokhuluma ngihleka esho uNkulunkulu ukuthi ibandla lakhe libulawa ubani. You have killed, you have destroyed, you have annihilated, you have demolished onke lamagama asho ukuphela kwebandla siphakade. Bapostoli bamanga, bafundisi bamanga, bobishop bamanga, baprofeti abaqamba amanga. Ngabathi prophet bebekhona ngabe kunje ebandleni. Why don't you speak the truth from the Lord? Uma ngabe ena nabaprofeti bangempela lisho ngathi konakele mfundisi like lana konakele mfundisi. Mfundisi, where is the Lord in this house? Nithule ngabaprofeti bamanga. Ngizosho lokho bazalwane, ngizonitshela inkosi uJesu iyabuya masinyana. 2 days he spoke about it. 2 days uthi mbatshela, ngizontshela lokho bazalwane. Ufundeni ngoba nginike uyena lo Psalm 74, ufundeni ekhala uAsaph lapho enalikhona kuyisona kuzoba khona nibuye kuNkulunkulu. Uyanithanda bazalwane uNkulunkulu. Those esekhona ithuba ngiyacela baphenduke bakithi, bafowethu phendukani, lahlale ngoba abanyala nwezayo. Wena iyezinkemba kuwe le axe oyiphetheyo nale sledgehammer ubulala umsebenzi kaNkulunkulu iza kuwe, and ngoba buhlungu besiza kuwe. Abaye banema-families azosala ama-families abo. Unkosikazi wakho akazi uyathakatha wena, abaye bathakatha nabakhosikazi abo. Kunendlela okungangenwa kuyo emzini wakho ngoba kuyazi ukuthi unezinto ezingasathana oyibekile, ubiza igama kaNkulunkulu in vain. Akekho umuntu unamandla okuchitha ibandla kaSibakade. Kwenze lokhu uyazi inkosi uJesu i-judgment iqalile. Wena you are next, wena mpostoli you are next, wena bishop you are next, wena mfundisi you are next. Phendukani! Baphenduka abantu abazalwane abahlezi babandleni emabandleni afileyo. Phumani, hambani nifuna uNkulunkulu, niqale phansi nihlale emakhaya nikhuleke, uNkulunkulu uzonivula amehlo anitshele nizoshonaphi ngoba kufiwa round. Iyanithanda bazalwane inkosi, ingekho ngikhuluma kanjena. Kwakumnandi nami ikhuluma nami for 2 days, ngikhala uy'inyembezi. Ngicela ukusho ukuthi iyanithanda inkosi, that is why ngeke saqhamuka nobona besibuye inkosi. That is why ikhuluma kanje. Abasenendlebe bezwe, balahloka abanyali, babuyele kuNkulunkulu. Ngicela baze silungise. Uma bekakhala icila, uma ungakafi umntwana wasekhaya, lungisa, lungisani, lungisani, lungisani. Inkosi izonithethelela, ubaba izolahloka abanyala, in Jesus' mighty name, amen.